bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu di bata maho, ali sandok tanoon. Endehon hamu mahamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujian na. Dok hamu mandok de bata. Tung nasokal do aka pambahenanmu, binahen ni hatimbulon ni gogom. Ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata, para si rohan na sumurong, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana tuhasangapon. Say parrohay mahami, asa unduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporseaon nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot silehononmu tu akan naporsea diho. Amen. Patik dihita di minggu jubilation iman na ni enet sian sada Timoteus 6 ayat 10 sada. Alay anggoho halak ni debata mapurus masyani paryahi mahatigoran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha ido sahatna. Atong rap mangidugo gumahita tutuhan ni bata laho mangulahon na hombarto patik nai. Ale Tuhan de bata. Amin. Tato po ti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami na marasiroha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus.
manang pigahali hami ro tujolom, huhihala hami, rikot do asni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen na hupasirep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparsatopot hami, tung na jod-jod do hami manimbil sian akadalanmu na badia. Songon biru-biru na lilo. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami alay indang dilhalo mohon roham hamatean ni akapardosa alay hamubaon ni roha dolomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maas ni roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon, diton di porbadia, asa tarapul situturohan nami manjauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmo na badiai. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot to hasasani dosa. Satokin do hutadikon ho, alay papungo-pungoku maho museng, marhite-hite aka asini rohagodang. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa sa leleng-leleng na asyaku ho. Nina Jehovah si paluaho, hasangapon madi di bata na di kinjang. Kor inahana.
begi mah epistel dihita di bagasan minggon di minggu jubilation imanan yenet sian Yohanes 10 ayat sada saat rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin au maparjolo natutu situtudo na hudok o tuhamu manang ise na sobongot sian pitu laho tu barani biru-biru na majakit sian dalan na asing laho bongot panako doi jala pamanggus. Ukapon ni si jaga pituima ibana jala di bege aka biru-biruido suarana jala di jodo aka biru-biruna di goarna be laho manogi hosa tu balian. Alay indang olo na sida mangihutot tu na asing na mapurus do na sida midai ay indang ditanda na sida suarani na asing. Dungi didok Jesus mamuse tu na sida natutu situtu na hudok on tuhamu ahudo pitu natu biru-birui. Ahu do pitui paluahon do ganup na bongot sian ahu. Na laho bongot jala lahor luar maibana dapotan japalan. Anggo panako holan manako ido. Kumbahin naro alay ang wahu asa adong hanguluan dinasida pola marlogi-logi dinasida kumbahin naro. Ima sahat na martua do halak na tumangihon hatan ni debata jalan nau peopsa. Amen. So
tahatidak ko mahapursiyaw tay, songon na hitidak ko ni dongata sa hapursiyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porseya di de bata Jehovah, au porseya di Yesus Kristus, Hido tuhata, lau hundul tu siamun de bata Jehovah. Menghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persaya diton di perbadia. Dohot dihasani dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Gor lansia. Sai barita con Jesus na burju, tuk mane sa dosai, asa porseya di Jesus tutu, dengan pambainmu di si, ahem mangau, marhiteanmu, masuk masuk, mabau mai.
Shalom. Saya akan membacakan warta untuk minggu ini. Yang pertama, nama minggu kita adalah Minggu Jubilate. Marolop-olop tude bata masadok ale tanoon. Topik minggu ini, menotong do asini rohana. Tuhan setia dalam pemeliharaannya. Dan yang melayani kita pada minggu ini adalah Amang Pendeta Posan Sianturi. Mungkin sebagian besar dari kita sudah mengenal Amang Pendeta ini. Terima kasih Amang untuk pelayanannya di gereja kita. Nomor 4, perubahan jadwal ibadah. Sesuai dengan hasil keputusan rapat Huria, maka jadwal ibadah minggu terhitung mulai Minggu 7 Mei 2023. Itu adalah minggu depan. Bahasa Indonesia sebelumnya masuk jam 7 menjadi jam 7.30. Sekolah minggu gabungan sebelumnya atau minggu ini jam 9, minggu depan jadi jam 7.30 di gedung sekolah minggu, di ruang sekolah minggu lantai 2. Yang ketiga, kebaktian bahasa Batak yang hari ini pukul 11, minggu depan kita semua datang atau mulai kebaktian pukul 10. Sore bahasa Indonesia tetap 16.30 WIB. Mohon Amang Inang dan seluruh jemaat mengingat minggu depan berarti kebaktian umum 7.30, jam 10, jam 16.30. Sekolah minggu jam 7.30. Nomor 5, pembacaan surat dari Preses. Pada hari ini setelah pembacaan warta akan dibacakan surat dari Preses tentang persembahan amplop pada minggu depan 7 Mei 2023, persembahan untuk pembangunan rumah dan kantor distrik. Nomor 6, memasuki masa pensiun Sintua. Pada hari Minggu 7 Mei pada kebaktian jam 10, 2 majelis atau Sintua kita akan memasuki masa pensiun Situa, yaitu Situa Maria Evelyn C. Borusi Pautar yang sekarang Maragenda dan Situa Lasma Rohana Boru Siregar. Nomor 8, pertanyaan sektor untuk minggu ini. Sektor Pajajaran, Jumat 5 Mei masuk jam 18 WIB di rumah keluarga W. Sitomorang Boru Sitorus, Jalan Redwood, Taman Kopo Indah 5. Nomor 9, berita Dewan Koinonia. A. Pertanyaan Inahana. Pada hari Rabu 3 Mei bertempat di HKBP Cimahi akan dilaksanakan pertanyaan Inahana HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Punguan Inahana gereja kita mengikutinya. B. PHD Ina Kamis, ibadah Padang Ina Kamis. Pada hari Kamis 4 Mei pukul 10 bertempat di The Twig Resto, Jalan Bojok Koneng. Punguan Ina Kamis melaksanakan ibadah Padang berangkat bersama dari gereja pukul 9. C. Pertanyaan Ama Distrik. Pada hari Jumat 5 Mei jam 15 WIB bertempat di HKBP Cikampek akan dilaksanakan pertanyaan Ama HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Punguan Ama gereja kita mengikutinya. Berita Dewan Marturia minggu ini kita dengar Kor Inahana dan Seksi Lansia telah memenangkan KOR. Mungkin kita perlu memberi aplaus tepuk tangan untuk kedua KOR ini. Diharapkan makin sering KOR di gereja kita. Nomor 11, berita Dewan Diakoni. Pada hari Minggu 14 Mei, mulai pukul 9 bertempat di konsistori, Seksi Diakoni Sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darahnya dapat menghubungi Seksi Diakoni Sosial. Nomor 17, ucapan selamat ulang tahun. Ada 15 jemaat yang minggu ini berulang tahun.
Mungkin ada di antara kita, kami mengundang untuk berdiri. Apakah ada di antara 15 ini? Mungkin di kebaktian pagi atau sore. Parla Doa KBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 24 sampai 30 April. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Amsal 11 ayat 19, siapa berpegang pada kebenaran yang sejati menuju hidup, tetapi siapa mengejar kejahatan menuju kematian. Manang ise namarsi hohot di hati goran, sahat do tuhanguluan. Alai manang ise namangyahi hajaaton, patibu hamamatena. Nomor 19 berita keuangan. Yang masuk untuk Huria 16.737.455 rupiah, yang ke pusat 16.737.455 rupiah, ke kantor pusat 8.177.400 rupiah, dan untuk pembangunan 1.717.700 rupiah. Demikian warta, saya akan membacakan surat dari Preses. Kepada yang terhormat Jemaat se-KBP Distrik 18 Jabar Tengdie di tempat masing-masing. Bandung 19 April 2023, salam dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus kita panjatkan karena setelah lebih 20 tahun, tanah HKBP Distrik 18 yang terletak di Jalan Cipamokolan seluas 4.750 meter persegi pada tahun 2022 telah selesai kita proses balik nama menjadi atas HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Setelah berpisah dari Distrik Jawa Kalimantan, HKBP Distrik 18 resmi berdiri dan sejak dari awal pengadaan lahan tersebut peruntukannya adalah kompleks perumahan distrik, yaitu rumah dinas Preses dan pelayan penuh waktu distrik, serta kantor distrik dan sarana pendukung lainnya. Akan tetapi rencana tersebut belum bisa terwujud. Melalui Sinode Distrik tahun 2022 dan rapat MPS MPSD 3 April 2023 telah diputuskan bahwa rencana pembangunan tersebut akan dimulai dilaksanakan tahun 2023 ini. Saat ini telah berjalan proses pematangan lahan melalui pengurukan dan pembuatan saluran serta pondasi batas lahan. Lahan distrik tersebut tadinya adalah persawahan dengan posisi 1 sampai 1,5 meter di bawah permukaan jalan. Total volume pengurukan adalah 8.223 meter persegi dengan biaya 657 juta. Dan saluran serta batas lahan sepanjang 314,73 meter dengan biaya 370 juta. Pengerjaan tersebut saat ini sedang berjalan dan telah mencapai 80% yang dilaksanakan oleh kontraktor yang ditunjuk khusus dari luar. Dana atau modal awal adalah hasil pesta HUT Perak Distrik tahun 2021 dan hasil pesta kesehatan distrik tahun 2022 sebesar 600 juta. Jemaat yang dikasihi dan diberkati Tuhan, kami sangat mengharapkan dukungan dana dan doa agar proses pematangan lahan tersebut bisa selesai dengan baik dan kebutuhan dananya bisa terpenuhi. Setelah pematangan lahan selesai, maka panitia pembangunan akan segera bekerja melanjutkan ke proses perizinan dan pembangunan keseluruhan bangunan sesuai kebutuhan distrik kita. Besar harapan kami, kita semua berpartisipasi dan memberikan yang terbaik melalui amplop khusus yang telah disediakan oleh distrik pada Minggu 7 Mei 2023 minggu depan. Semoga dengan dukungan dana tersebut, apa yang telah kita cita-citakan dan harapkan, HKBP Distrik 18 memiliki rumah dan kantor yang representatif bisa segera terwujud. Firman Tuhan dalam Galatia 6 ayat 2 mengatakan, bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus.
Oleh karena itu, marilah kita memberikan yang terbaik sebagai persembahan kita, dan kiranya persembahan kita tersebut menjadi kontribusi bersama kita. Teriring salam, Preses HKBP Distrik 18, Pendeta Pahala Sitorus, STH ditandatangani. Demikian surat dari Preses. Mari kita satu hati kita berdoa. Bapa kami yang di surga, Bapa yang kami muliakan dalam nama Yesus Kristus, kembali kami datang ke hadapan-Mu Tuhan, menyatukan hati kami ya Bapa, untuk menaikkan doa-doa syafaat kami Tuhan. Kami mau berdoa ya Allah untuk bangsa dan negara kami Tuhan. Kami mau berdoa untuk pemerintah kami, mulai dari presiden hingga tingkat terendah, ketua RT, dan seluruh perangkat-perangkat yang ada Tuhan di negara kami ini Bapa. Tuhan Yesus, biarlah pemerintahan dan kepala negara kami Tuhan dapat memimpin kami Bapa dengan takut akan Tuhan dan dapat mensejahterakan rakyatnya Bapa. Tuhan, kami juga berdoa untuk kami sebagai rakyat Tuhan, untuk bisa berkontribusi ya Bapa dalam pembangunan ini Tuhan, sehingga kami bersama-sama rakyat dan pemerintah bisa saling membantu Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa Tuhan untuk jemaat kami yang sedang sakit. Kami berdoa untuk Inang Pasaribu, Boru Manalu, Amang Sibarani, Inang RS Siombing, Boru Pasaribu, Inang Sinaga, Boru Tamba, Inang Sitorus, Boru Tambun, Inang Utauruk, Boru Tobing, saudara kami Herlina Napitupulu, Inang Simbolon, Boru Pasaribu, Inang Siombing, Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang Tampu Bolon, Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Inang Situa Nyonya Pakpahan, Boru Tampu Bolon, Amang A Manulang, Amang Situa Kaim Panggabean, Inang Situa Situmorang, Boru Pakpahan, Amang Toga Torop, Inang Huta Barat, Boru Siregar, Inang Sinaga, Boru Siburian, dan mungkin ada jemaat yang mungkin belum ada tertera di dalam warta ini Tuhan, yang mungkin dalam keadaan lemah tubuh atau sakit Tuhan Yesus. Kami berdoa ya Bapa agar mereka bisa sembuh Tuhan. Tolong Tuhan Engkau yang memberkati obat-obatan yang mereka makan, memberkati perawat atau dokter Tuhan, agar melalui mereka Tuhan saluran berkat-Mu untuk kesembuhan dari jemaat kami. Berkati juga keluarga mereka Tuhan, yang dengan sabar untuk menemani mereka, untuk menjaga mereka Tuhan. Tuhan, kami berdoa untuk jemaat-Mu yang merindukan anak, yang belum mendapat pekerjaan atau teman hidup Tuhan Yesus. Segala kerinduan dari jemaat-Mu Tuhan, segala pergumulannya Bapa, pribadi lepas pribadi Tuhan Yesus, kami mohonkan ke dalam tangan-Mu Tuhan, agar semua itu bisa terwujud pada waktunya Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga berdoa untuk anak kami Timotius Simbulon yang hari lepas hari semakin lancar berkomunikasi Tuhan. Terima kasih Bapa untuk seluruh penyertaan-Mu di dalam kehidupannya Tuhan. Berkati keluarganya Tuhan yang membantu dia untuk semakin lancar berkomunikasi Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk mengadakan fasilitas untuk ruangan di lantai 2 dan basement Tuhan. Tuhan, beri kami hati yang untuk bisa memberikan kontribusi kami Tuhan. Berkati juga panitia dan BPG Tuhan agar dapat menyelesaikan semuanya dengan baik Tuhan. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami di persiapan AKPP Lembang dan juga Sumedang Tuhan. Tuhan tolong yang berkati jemaat di sana Bapa, berikan sukacita selalu kepada mereka Tuhan, dan biarlah mereka dari hari ke hari Tuhan, terutama masalah izin Tuhan, dapat segera terwujud Tuhan, dan mereka bisa bersukacita dengan hal itu Bapa. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa untuk Amang Pendeta Sianturi Tuhan yang akan membagikan firman pada hari ini Tuhan. Berkati dia Bapa, agar melalui dia firman-Mu diberitakan, dan berkati juga keluarga dari Amang Sianturi dalam kesehariannya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kasih
bata na sumurong siya sa luhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Berita na uli si hanguluhon otar di Minggu Jubilate tanggal 30 April 2020 tersurat di Psalmen 100 ayat saya sah rodi ayat na palimahon. Psalmen 100 ayat saya sah rodi ayat 5. Alaya tagan so hu patol has huzaha tutonga-tongata hatani di bataon duminggam mazolo ami pasahatot tabedot horas-horas nami tutonga-tongata. Hami Padita haposan siaturi inata Kristina Renatalia hutagaol danak di basa-basa o di hami 5 halak rakdo hami sak ribe sak keluarga isodonay jong maju hami nang jodo inata molo songono peto paninata bani hamalate manikuma. Jadi saat mata binami sak keluarga tusudi hamu ruas nihuria sobu si hol nami pajupang dohot ruas ni huria nadong di reformandaon nakpela ho manal pui tuingan anon adong ko manang napiga mangido ami marzamita mulai siat Cingkareng tu Bogor sahat tu som alai hudok ngahu putus som tu reformanda doang. Jadi bolope hamu pilih hakku penuh perjuangan don alanat kaning naksata mison na budayari say hululuhay ma hotel na jonok dison laswadong alay muli ate ma terakhir dung jam 11 adong ma hotel Ibis isi mahami. Jadi luar biasa do kami lastusi di loas songkop na budayari taga sosahatu son dungi danaon na sugo hudungoi dangolo tabu disonin na jadi sesongon na neng satonga dohot Indonesia satonga dang ale ternyata la ulau pelayanan ni Padita bagaimana di mana si darab dot kita nasugut jam 7 dot saunari jam 11. Mulai ate maditang yang munang adi luas Tuhani hami merhubas gabi Padita resort di Kepulauan Riau di Tiban Batam. Roma hamu tu si huzako kaima adangi kauma perencana mulan siedo inahan naon asabui tadi si ya silaturahmi. Sahab mata bidot horas-horas nami sa keluarga tusudi hamu akka nadong noeng di garijodo na live streaming horas marihita sudi noeng tahanguluhom maberita na ulisya Psalm 100 edde hamoletion olopom majahuba ali sadok tanon olay hamu majahuba marhiti-hiti las ni roha robima hamu tujulona marhiti-hiti olop-olop boto hamuma on Jehovah do di bata ibana juma di kita jala ibana na puna ita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahan na bongoti hamuma akka bahalna marhiti-hiti hamoliateon akka alaman na marhiti-hiti puji-pujian mauliate ma rohamuna tu ibana puji hamu ma guarna. Ay pardingkan basa do Jehovah, rodi saliling nililing na do asin ni rohana. Jalam marsudu-sudu do hasitongan na. Ima sahat na. Naubigi upeop dohot na mangulahok kata ni dibata, ido na mertua. Amin. Hamuak ka do nga sahapor siyaw di bagasan guarni Tuhata Jesus Kristus. Dito Tuhan iduk ni huriat tado upuy porus. Tuhan itu setia dalam pemeliharaannya. Matema si hanguluhon ni ruas ni huriana. Dia pala di ujung ni bulan Aprilon. Manotong doa ni rohana. Tuhan itu setia. Adong ko edde na julo na sangat mehep setia-setia lain na. Wah, anggo di zaman na yun. Luar biasa do edion semangat na gerakan na do nasing tahun 2000 2005 kami di huriat tahun luar biasa do
Alai mungkin ede mulut edeo nang setia-setia agak berbeda nama nuaing. Alai buasa adong edeon ta edehon ala dibutuhkan do sa sitong na komitmen ni sude akan na porsea setia tu de batana ala di batana setia do di batatai mangalehon manarihon parmudu-mudu mengalusi sude akka pergumulan hidup ni jolmai. Taingok majo songo dia burju ni di bata dingolu ni bangsa Israel. Tutu molo tabereng do taparatete hoddo taparroha hoddo justru bangsa Israel sendiri dan jolma na setia tu Tuhan. Ayolo do mar di bata siliban. Olo do marod dingodik tunagogo. Olo do mangulahon adohot on. Jala akka kibijatan moralitas ni nasida sipata hasugirod do na patubuhon sikap ni debata tu nesida. Gawi sugir debata, sugoro hani debata, mamereng akka perilaku, pangalaho, apa yang dilakukan mereka itu justru menjadi kebencian bagi Tuhan. Ay puasa diulahon nesida, ay seorang tuk pasu-pasu madongani mamasu-masu mengurupi sude akka bangsa Israeli di perjalanan na nang penesida tutu di tonga-tonga ni habuang Babel. Sa sitonga debata setia do. Laho mangalehon, manarihon, parmudu-mudu menyelamatkan mabay na sida songo bangso na pinilit ni debata. Alay songo ni mahura silakona, begitulah rupanya kehidupan itu. Di saat Tuhan itu tetap setia, ternyata manusia-manusia itu justru tidak mengingat kebaikan-kebaikan Tuhan sepanjang kehidupan yang selalu menyertai, melindungi, memelihara dan manarihon ngolu ni bangso i jalaido sa sitong nga na dijauhon perpasal meni asa gabe dialam diatu sinasida nasida malua sian akka pembuangan Babel nasida malua siya perhatobanan Mesir hita malua sian hadusaotta malua hita siya sude gabolisop ni namangganggu persekutuatta gabe sipata rosoluk akka parukilon namangganggu hita sa sitong nga dijauhod do marhite barita na ulion tu sadok hakabipi tarlumobi tu hitan waeng na di resort Bandung Tengaon huria reformandaon pabua ikom mampu do hita marulupulup marjubilate makkamunakon da marulupulup buhita tadok mazurupani bangsa Israeli maluasian habuang Babel da marulupulup pita hampir 2-3 tahun ro sori magui nasipata mabay kita may biyer nasipata nasa talpe tu hita soro hamatian nasipata mengancap pita nasipata lasuboy holong niro hatari parbetu hita nasipata tajagar jarak do akan asing dagabi hapariro di partikian na alay mauliate ma nung alam dinggan nasugot di tangiang pangodiano nung alam landai boy lam beraktivitas sita boy hita marsaur boy hita pajupang boy hita cipika-cipiku doho akan asing laho patupahon akan nadinggan laos patupahon persobaonan tu di bata da si hamolete honot terdot tu ado di bata ai si boy memprediksi alai justru itu adalah anugerah Tuhan odor sa sitongan nang sioloponota dalam konteks masa kini nang pe konteks bangsa Israel dalam pembuangan Babel malua na sida siyak pembuangan Babel jala diurupi Tuhani dalam konteks masa kini adalah kita selamat dari sori magui alai sutung gabi masih tihak kita masih hata-hata kita mula dong akka ruas ni huria na subui be mangulu sa rodinoeng ala ni sori magui na sida menuju Tuhan na do kita pe menyusul do tu menuju Tuhan ta. Jala molo pe ikon marujung ngolu na sida di situasi tarapul marohani keluarga. Sutung diha-dihaor rohamuna. Ikon adong ko situasi ni ngolu insol merang aung bui ya kehidupan tahun ya terbaca manang
boy pikiran taruh pani saya songon na hitam memprediksi kehidupan kita itu masih panjang enggak. Sa guru di hatta do perdalanan ningulu tak kamanginang. Molo adok pihak karuas ni huria na so ya molo songoni baru mamuka 2003 2005 diari nasalpu dang Jepang nuaing hape nunga marujungolu nakaning deba hu boto ba ya tarapul maruhan ya ke keluarga te. Alela songoni mah hubereng najolo hamu hudok majo 10 tahun nasalpu hamu maka pentolan hape dung roa tu song ngalan sia mate ya mang jo kalan sio. Hula kubigi sorane nakaning ay songon Indonesian Idol lo nakaning. Baru situ pulan ay luar biasa do mah roa. Odo haduan paduan suara di surga ngaso cokon. Jadi luar biasa bah jago ni suara ya mang jo. Dan orang saya terngumung nak sampai hupo tu nakaning. Asa dok cerita honok ku haduan omah jol mana itu surga betok pasahaton di. Jadi bawa luar biasa dok kalansion nak koma pentolan apa ngalansion wain. Apa dak kurak kapitenagan lansion. Luar biasa. Jala ingok madak tiba-tiba boyok gereja songonon. Saya ingok dona jolo jalan Lombok. Setiap hari Sabtu kami jam 5 subuh. Amang si marbut dokter Merpid do akadongan nasing. Saya mertanyangi do kami sih. Wan baru hamin. Saya hubay kami do tangyang ngami. Tuhan. Ay sa katurbusak do res kakku. Ay bahasa songon nasi kami. Sa songon nasi sidingin naro aku rupanya. Ya kadang-kadang ya begitulah rupanya. Boleh saya ningot di sebenarnya itu. Apa kita ikut lagi semangat sebenarnya. Dung ya kenangan deh. Marjamita di trotoar pidana itu siri-siri sinna. Bepida soal masalah ini kudo. Nah pasti aka berita nauli do na pinatol hastok karuas ni huria. Pamulo pe di trotoar bedo na mabigi berita nauli tiki ya deh. Di trotoar itu. Enggak apa-apa. Semua itu adalah menjadi kenangan. Tapi walaupun itu kenangan, karena kerinduan kita sebenarnya memuji Tuhan. Kerinduan kita bertemu dengan Tuhan dengan seiman. Dan bila itu menjadi kerinduan kita, ternyata kita buktikan bahwa kita adalah orang-orang yang benar-benar sedang mempersiapkan hidup kita beribadah dengan Tuhan. Sehingga itu menjadi sesuatu yang harus kita pertahankan. Dan itu tidak salah. Oleh karena itu sehingga orang-orang Kristen itu, orang-orang percaya itu, jemaat di Resort Bandung Tengah ini harus benar-benar eksis. Ai tahasiholi adong songono jongjong gereja, justru na tahasiholi do neng marolopolo pita neng pajupak kita asa dibuka di bata langit ni perlangitan nai mamasu-masuk karuas ni uriana. Jala itu na tahasiholi. Mulai hati manakpe mungkin 2005 nasalpu nunga tabuka pos parmingguan di Sumedang doho di Lembang dang boy sahak rodi nuain. Totu sosongon na suku-suku maroha ayah hado horon na niulani halak Kristenon ayah hado na niulani resoton di tonga-tonga ni bangson ay sasongok kelas 2 do hita na maruga mo Kristenon. Ay buasa songon nililingi sa sitong sa songon ni diba sa rohani ba. Ay boharo na soboy do ba non ni pamareta kimudahan asa boy sa hati bisa da gereja sebagai tempat peribadahan bagi orang Kristen, bagi orang yang beragama memuji Tuhannya. Sa songon na kelas 2 maita na soadong diliot tu hita fasilitas alayop mujisa Tuhan don garejon jalaod don naneng dohonokku sudia karuas na dong di Resort Bandung Tengah ni kopatuduhon pamujion na doho pabainan na beri kamu majolo hakabibit tanuain rupani luar biasa pakai majo istilah sentralisasi ayadong ko pabainan ni na mamuji debata adong alay di do amang paditata ya maul do pehami menuju sentralisasi mangko ya kaki wajibatan puasa ay nahubo to Bandung Tengah dakyai ketinggalan selalu do terus ambil peran dakyai ketinggalan di distrik dakyai ketinggalan di dia pe apalagi di HKBP nahubo to jalan waing ikut dohonok kudo tuamu patuduh kamu kita adalah orang Kristen yang sedang memuliakan Tuhan bersorak-sorai dan kamu buktikan kamu adalah orang yang buas. Na biasa mga leo pilihan na hiya belga-belga, di leo pilihan na belga-belga.
Unang alay do sentralisasi. Ay ngotamu ma pilihan na niliyaw muna belga di Badung Tengaon. Do taruli. Ay najulo ka ni koroda to son gabi padita fungsional, padita diberbentukan asa gabi dohot au di baladjoy hamu. Jadi nakpiaw nang ditiban, ngatiban kitiban berkatao. Ay dohot do mabaladjoy yaw. Amen. Jadi unang makulit mo. Akaw pungopung nang makulit, burjuha mo. So tungan no sa datik kimati mo, nga mati pung sipilitin na. Ay selesai mamu. Jak kau pung burjuha mo, berbagi, to akapahopung. Palek kamu, bisa buhay. Pabuk kamu deposito mo nang nagsabay kamu, ay lah, so bunom mo ni. Ay so bunom mo na selesai. Hapen no, berbeda ka rin, bisa mo so nari. Bisa buhay, rupa ni. Unang regu mo. Ay si patay, pagudak ko perhitungan. O anak ko na lasar rohana inay Badungon. Nangay dok, unang jo termulak kitin na. Hape nga hubot tiket marsugot. Jadi dan open ngay dok. Alay na pasti songon na patilas dok ko batudo no may somaw na jolo martamita, isomaw gereja na hulayani, haduan bolo terinspirasyo. Na isodo, onom tahun ke depan. Kenapa tidak? Isoma kuskusan maong si gudang jabu kuskusan ni ruas ni Uresima jo gratis. Molo solo molo ay mana haduan dung gereja ho bayar nih gitu. Boleh tong dibayar belakangan kan gitu. Ay sinamok pebur song kan. Kenapa tidak? Ya itu doa. Jadi hubot jo anak kok tu sona sebota tong yang kau kan hita kan lemah tu nama. Akadek dan omma akka mungkin nasi dia menona po sebulung so pemain musik do akan asing salme bereng-bereng jo. Anda suku-suku nona do lu jado mangalusi-lusi ala ono. Ya song na mawas do mangalusi-lusi ala hoto mas padisi. Babay ni siya pengalaman. Alanya ya itu. Jadi di saat kita ternyata memuji Tuhan, ada di situ manfaat kita, ada di situ dampak kita, ada di situ bukti yang mau kita lakukan, ada di situ yang harus kita perbuat, ada yang di situ yang action yang harus kita lakukan. Jadi sadok pangiduakku Tuhamu, buru biamu HKBP desentralisasi, unang be anggo holano 46 juta do be kamu tiap bulan bawa 46 juta biasa be kamu anggaranmu holani, badang tak cukupi. Bisa di hari batari pertuawi. Ayang gunung goliwak sini amang ngaliwak beto asah mau dabok matok siti tanggaloro mga sah be ay do habe par reforman day par Badung Tengay ma ngurupia songonari muli ati ma mulubuinan tu siman nak paditari sok ni kena kumat. Alai mulo pekon dang disiau yang goau ngamerasa kebaikan na burju nabi namu salilingon. Ay so urang burjumu. Angkau tikiduli-duli sobat na burjuan. Saya botoy natakor pa ni. Bahwa luar biasa. Masih jalo-jalo doh merseru-seru. Mabay sudi ini kuma. Luar biasa doh. Jadi iman aku bereng. Ya ternyata di sini adalah orang-orang yang berkualitas. Orang-orang yang memiliki kebaikan-kebaikan. Jala hubereng disodoh. Boy aka bereng mana kalian siya mulu hubereng. Akasigat jangur mo lo jolma di Badungon. Jadi mulai ate may hamu kalansia tabaru pumurmu hubereng. Jadi masih dudu mamu. Ay di sodo akan nagad jangumurra. Alay son luar biasa hubereng di son. Jadi saya sanu terlaham tu dulu kan iberek kamu sudah bagak ni Lembang, siya Lembang itatapamu sudah Badungon. Seherai lalaharo rohamu maun surgo daong gope. Adong gope surgo nanang sehata. Bagak ngatong luar biasa dah. Bolo pinay sa gijang nitatap sa songon nasong beduana. Sa songon balangan na penuh dengan berkat bereng rupanya. Kalau mangalangin na may iba. Bolo pinay rupanya. Alay rakang ngira pe. Adong ko pe surgo siulota. Alay surgo na nang siulahot taon. Buktihon. Pabuah kita sedang pemilik sorga. Ya buktihon kehadiranmu di tengah-tengah ni perdalanan ni huriat tahak kabipi. Patuduhon kehadiranmu di tengah-tengah ni keluarga. Di tengah ni masyarakat apalagi. Ala di bata na setia do di bata nata huton waing kesetiaan dalam keluarga. Burju mahita mar keluarga. Setia ma suami dohot istri di keluarga. Ha burju hok kamu. Alai di tengah-tengah ni na setia berkeluarga. Dak say boy dos sudi akka pasu-pasu. Adong go na gudang anak konna, adong na dito, nasada, adong na dua, ipe setia ma tutuhammu. Molo idi liot di bata. Alay molo pe ikkog da bidang marsaripe ko.
Molo pedang marumah tangga ho, molo pedang diliot tu ho di anakkon dang adong di lehon bortian di pasu-pasu di bata. Tonggo ho setia. Ai hapor siam mido kata kunci patuduhon semua kehidupan yang kamu alami itu harus kamu aminkan di dalam kehidupanmu dan doakan bila itu diberi kepada kamu, lihatlah itu adalah kebaikan-kebaikan Tuhan yang sedang kamu rasakan. Unang baik dos lepelmu tu halak annog gabi hacik roham manang dibereko halak sesudut negatif annog gabi mamurai do alani do honok kutu hita bohado asabui hita ya menjadi yang luar biasa. Alas doro hakku memereng aka huriata di parpudion akana matua ngapaciun adong dua isor naung neng paciun ninang Maria nak kaning on nama na parpudion aka on nama ka situan na paling cantik na di zaman nami. Alai Roma mungkin akan baru kan. Baido dah kodono di anggo akan paciun aka inang panggabiad do nasing nga nang tubig nga say alai on nama mulai ate menang selama picium mah muna dua. Alai dang gawi madok say tang jawabmu. Biasa nak kana piciunon nga say tang jawab pun na malai kon dong do dukung muna do. Jemo lo bereng kasituan waing kau mana jolo na olo makritik-kritik kau. Wah. Hape no waing kasituan na makritik-kritik aka na poso bulung do guru sekolah minggu na makritik-kritik kau gawir do hoti guir no yang parheledo. Cipi kiraku sono akau do hape mau dikritik-kritik kala hona na jolo. Sampai di do bangot sana do nasing badak pula masalah. Alai ternyata gawe do situa. Akai do na sini artong pikirakku sono do noeng. Berarti nalo modo rohani hana sida hape hakabi film uli lam dinggan uban na Allah hitan na sida makritik na pistar-pistar na sida uban na songoni hape inaro hak manoeng amen dia terus makritiki hong alaihu madiulahun na mamuji Tuhan unang tertading aktivitas jangan ketinggalan persembahan jangan ketinggalan karena tidak ada ibadah yang tidak ada persembahan itu menjadi buah dari ibadah. Jadi jangan kita menganggap marulu polo pindah holat di hata daong ikut dohok do. Jadi luar biasa do bereng kainatahan non nakaning Yesus ale-aleku suada tudusni. Ba tayo naruh kamang so Tuhan. Tuhan makenang ba. Tuhan ma Yesus alelemu. Anggo sanga do amata alelemu dapat tono muna matukuburani. Ale Yesus alelemu ba ima baru matu gereja mare dei ma alahon. Roma hamu tu batam, hule peli 500.000 alai angsur ma, modal dasarmu. Kenapa tidak? Alana saya hubereng dangi ahabe huroa na di portibio nanggo so menikmati, manang natarok masakale derai nama alai di kisakale dero teisi akka kebaikan parjupangan do di bata. Aw saya yungok do punguan ina hana di tiki partikiaku setiap hari Rabu teh setiap Rabu holan na mangalangi do alaw. Jesi patang ay joru si ba mangalangi, romo si mangalangi amang jo tuiro dang si panganon norakro si pata. Alay to mate ay anno mo so nyalangin atara si panganon na mabelun merungutungu do narak to maniel tu pamasongoni. Mulai ate makena, alay so nari mangalangi do piang. Torso kau. Ay mulai sayo ngotingot amang jo kakibek ni alawin narawado. Jalan nuang lansia anggon na nukper mungkin bergeser halahos yang nakapungwakor do nasing gabitulan siya laon odo pe hulala nadong lansia dire pormandaw nate anggo ditiki zaman nami aka namabalu do punguan kurate alay noaing mulai ate makinang amang ate arguguma saya ka pahupumu tarpasu-pasu ma say arahok kamu songok kamu ay ngati ruji hamu zolma na se mamuji de bata na se marulupulup na so hea maninggal hot Tuhani ngata ruji hamu akapoparam munay songoni mabobok kamu sada tusima tugas muna buat kamu na sida mamuji de bata akka sekolah minggu dia ka peribadahan doh dia ka kegiatan di sektor doh dia ka kegiatan nadong di tonga-tongani huliata pasti do molonung mampu na sida mangulahon songoni pamujian gabi tarida ma hasatiaon ni nasida di sadatiki memuji di bata dohot mamereng songo dia kebaikan ni di bata nani hilalana dungi bukti honon ni mana mai di tonga-tonga ni semangat ni mana menuju cita-citana
akka pahuputai, akka nakot tanaposoi, akka generasi mudai, gabe dohok mana sida terus, sada persada lam jatusi, ternyata upukku na jolo di arahod doa memuji dewata, upukku na jolo di leo do tuau hata ni dewata, jala muliati ma di ganup titing saya taleo kata ni dewata, masada sasitonga simbol-simbol naik kosi partahat tonota. Pamujion lahu memuji debatai ima sada bukti naik kosi ulahonota di wagasan perdalanan ningulutta alani marhite banirita naulion oloi hamu majahuba marhite lasni roha rubi hamu tujuluna marhite hite ulupolo boto hamu mon jahuba do debata najumadi hon ibana do namapuna ita jala ibana do bahen bangso do hot biru-biruna alani bongoti hamu mabahalna ay pardingkan basa do Jehovah ay rodi saliling nililing na do asin ni rohana pabua asin ni rohani di bata marhite minggu jubilate marulupodop tu Jehovah do sadok tanon marulupodop marjubilate di borohak mahamuak kamanginang hayang muda-muda berangkatlah kamu bersorak-sorailah kamu muliakanlah Tuhanmu jangan takut kamu Tuhanmu itu setia menyertaimu. Jangan kamu ragu, kalaupun mungkin kamu gagal hari ini, jangan kamu menganggap tidak berhasil kamu besok. Besok kamu akan bisa berhasil lagi. Kalau hari ini kamu terhambat, besok kamu akan ada saluran-saluran berkat. Kalau hari ini kamu mungkin, atau mungkin minggu lalu kamu mengalami kesulitan, besok dan lusa kamu sedang diberkati Tuhan. Allah nunga ta lehon di bagasan perdalanan ninggulutta sada kesempatan pajupang doh di batana setiai totumolo adong di hita kesempatan pajupang doh di batana setiai di batana go asni rohai di batana marmuliai di batana mangaleo kaluauni di bagasan Yesus totu hita pe semangat ma margoguma akan atumua semangat mamu tong do di pasu-pasu di batau marguna dohamu di bagasa perdalanan ninggulumu au say wingo do molak kana matua di tonga-tonga ni poparan justru oma bapa gajang maumurmu sehat maho riko dope kehadiranmu di tonga-tonga ni keluarga dada holani saya taboto di tonga-tonga ni perdalanan ni huria pe songonido kesinambungan ni adong gerejaon karena ada orang-orang yang sedang selalu tekun mendoakan dulu sampai sekarang. Bukan tiba-tiba gereja kita ini ada. Bukan tiba-tiba ini datang dari surga. Tidak. Tetapi ini adalah proses yang sudah panjang kita lakukan. Tapi kita lihat ternyata Tuhan itu turut bekerja. Mendahului apa yang sedang kita pikirkan. Dan sedang kita idam-idamkan. Dan sedang kita hirim. Tuh katiki nanang roh. Lalu hal seperti itu juga berlangsung bagimu. Kalau kamu masih muda sekarang kamu berpikir dan bercita-cita yang luar biasa. Ke depan akan kelihatan itu. Oh Tuhan itu dibukakanlah berkat itu satu-satu di tengah-tengah kehidupanmu. Dan kamu akan dapatkan berkat itu di tengah-tengah perjalanan keluargamu. Alani setia do debata. Setia ma hamu di ngulumuna. Di keluargamuna. Mula donggo suami do istri setia mahamu. Molo adong anak kamu setia mahamu. Mamereng manarihon anak kamu. Molo adong di tonga-tonga ni ulota setia mahamu. Di tonga-tonga ni ulommu. Daksada dua taboto pejabat. Jolo martangiang imana tutuhanna. Asa di jalo imana kau densi akan atorop. Di tonga-tonga ni katorna. Daksada dua. Ala niaha. Ala di boto imana di bataro na paluason ibana. Majalo jabatani. Songuni mahita mula dong jabatatta adong dilio dihita kesempatan setia mahita tutuhatta ai di batana setia di mana nago asni roha mamasu-masu perdalanan ninguluta amin martangi yang mahita o di mata macebal gado asni roham Tuhan itu setia dalam pemeliharannya manotong do asni roham di perdalanan ningulu namin nakpe si pata Hami sumurut siya dalam lomoni roham. Alay terus do Tuhan setia. Setia do manarihok kami. Marmudu-mudu kami. Jala songuni maruas ni huriamon. Lam setia. Di namak kamu latehon asin ni roham.
Satia di tonga-tonga ni sudi perdalanan ning ulu molo songoni pasti do boi na sida patuduhon hatadion perbedaan jala hatadion do perbedaan ini sebagai bukti bahwa mereka sedang menunjukkan mereka adalah anak-anak Tuhan yang sedang siap menjadi contoh teladan tiruan dia keperdalanan ning ulu macayuli dengan suara nyaka kur inahanna dohot kur lansia paingotok kami ikut Yesus do ale-ale nami jala ido na hupa puji-puji kami manang na hape na mardala di sadok ngulu namion terus do kami di parguguy ho di tikki ningulu nami nang marsak nang gale di tikki poso nang madua di patupaho dak kanarikot di hami ba yang mahami gabi pasu-pasu tu saluhu jolma jalaido na ni baritahon ni kurlansia gabi pasu-pasu hami Tuhan ido pamujian nasitong boy hami saluran berkat pasu-pasu mangurupiak kapakku basion nang marhitiak kapelean nami lahu madukung sentralisasi hakabipi lau songoni nang kapakku basion daktar tading pakku basion di huriam di resort nang di distrik Jabar Tindion, mardala sudi, ni hubasan ni naposom. Muliate roha nami, di haburjuan ni padita resort nami, parhalado napalwasok kami, pasahat to barita naudi di tonga-tonga ni Uriam. Sobbu sihol nami, jaladohot ng keluarga nami, mamereng akka parjupangan nami, parsobaw nami di tonga-tonga ni Uriam. Terpuji maguarmu punguan ni naporsia do punguan o Tuhan alani borroha makka naporsion madalat to silon na mangulaw silon na say pargugui diak kaulon na pahipas diak ka parsahiton na mulo marsahit leo gajang ni umur ditikki na sida marlas ni roha ladulang tahun do akka basa-basa leho di nasida rokap ni toddi ditikki nasida laho manguli manang marhamulian jala tumbuhon anak nasida alay sa guru di odo Tuhan sudido perdalanan ning ulu dak kami na mangatur tung pangaturmu mana masa di ngulu nami marsada-sada ala ni palowas masemangat ruas ni huriam mangulaw nak kasulaon na palowas maruas ni huriamon di minggu na ibaruon gabi menjadi saluran berkat pamuzion na tuho bukti honon na memarhite pabainan na perbuatan-perbuatan nyata akan dilakukan di tengah-tengah kehidupannya karena mereka juga turut memuliakan namamu bersorak-sorai berjubilati pada hari ini maka wajib mereka melakukan apa yang sudah mereka doakan apa yang terjadi dalam peribadahan mereka dalam sikap dan perbuatan sehari-hari dalam aktivitas mereka masing-masing. Termulialah namamu Tuhan. Dan berkat-Mu lah selalu mengalir memberkati warga gereja Hakabir Resort Bandung Tengah ini, HKBP Reformanda ini, juga Permingguan Lembang, Sumedang, dan pelayanan-pelayanan yang dilakukan Parhalado bersama pendeta untuk mengembangkan kerajaan-Mu di Jawa Barat ini secara umum, di Resort Bandung Tengah ini secara khusus. Pasu-pasu na sumurung na siyakoy mama masu-masu kami di perdalanan ning ulo nami. Di bagasan Kristus Jesus martangiak kami tuho. Amen. Tapapunguma peliata maredde mahita. Oh
batama nami na di banwa gizak ko do haroroan ni salu si leo na dingkad do na sa ulibasa na mulutus. Upasatay masyan na ni leon mi tuhami pelian nami tuho sa ijalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jal ramo tiasa huparhasyak kami pelianon. Patibulhon harajaw mo dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Ukay maruhanay marhiti-hiti to di masalah mutadahami gudang ni si leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami maddo mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nilehon mi ton biro di mataku osado hot di rodi salo artaku upasa hatiku naso satu kudo hali amanami na di ban mo gizang say finerbadia magwarmu say Roma harazaunmu say saut malomo ni roham di ban mo tungon songon na di ban mo gizang lehon matuhami sa darun hanguluan siafari se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tugihot tu pangujunan balu mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodak ko Tuhan di batama buhina tuho jala si marohana midaho. Didopak ko Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Cek kepada seluruh pengumuman seksi perempuan, setelah beristirahat beberapa saat kita kembali masuk ke gereja mau latihan untuk KOR tanggal 7 Mei yang akan datang. Terima kasih.
menang honor dia honor